Sauki. Pwora first, pwora iwe changatangal, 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 Onichang, safe on second. Around Dokmechi, June. Strike zero. Pitcher Quesada, chechemwa, arata June a changatangal, wala won first. Dokmechi, Timo. Chok Quesada, Timo, Taki, wana shortstop, shortstop, Sechale Timo. Safe on second. Timo, safe on third. Chok Quesada, chechemwa, two balls, one strike on Prince. Quesada, yep. Three balls, one strike on Prince. Quesada. Four balls. Arata Prince a samalato. Third. Oni changatangal, chechemwa. Full base on Team Novelty. Around Dokmechi, RJ. Okay, stop. Come on, forward up. Okay, second, arata two strikes. Boom. Home run. One out. Strike. Strike three out on Reagan. Pitcher, another Quesada. Jamal, got ball three out, strike three out, Reagan. Choro kawar Quesada, Jamal, got a full count. Quesada, Jamal, arata Reagan a wilala, someone else on first. Left off with that team, Novelty, Gifan. Quesada, Taki, Quesada. Someone else, safe on second. Gifan, safe on third. Ron Dokmechi, Healy. Quesada. Strike, Leo, Healy. Quesada. Quesada, Leo. First. Arata. Suna Tanado, Healy, safe on first. Strike. Three out, three out. So this is Sapang versus Magapi. Two balls, one strike on Kennedy. Two balls, two strikes on Kennedy. Full count. Hey, man. First, Kennedy Samanado, Titolo home. No outs on Team Sapang. Rampok met sam Team Sapang win. Tyler on deck. Two balls, one strike on Quinn. Strike. Strike ball, foul ball on Quinn. One out, Team Sapang. Tyler. Home run. Rampok met iei Cedric. John, kota liki ya, John. Ervin, Ervin. Time. Third. Wow. Two balls, one strike. Third, two, second. One out on Team Mogul. Three balls, one strike. First, second. Two out on Team Mogul P. Prince. Side out non team Sapeng. Lapang met iei, team. Ball 2, strike 1. Strike, full count. Kennedy. Chuck Norris. Norris Chuck. Two out on team Sapeng. Two out. Three out. Safe on second. Nathaniel still on first. Raven. Ball, two balls, one strike on Raven.